imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. Ekscelencja, najdostojniejszy księża biskupie, nasz ordynarій, wielmi cieszę się, że wy dzisiaj razem z nami podczas naszej dzisiejszej parafialnej uroczystości odpustu Jana Chrzciciela. Ale dzisiejsza nasza uroczystość spoluczona tak samo z 200-lecią jubileju konsekracji naszej parafialnej świątyni. 200 lat temu nazad nasz kościół był uroczysto konsekrowany, stał domem Boga na ziemi. I wielmi rady, że ekscelencja zgodził się u nas taki nieprosty czas przyjechać i razem modlić z nami, oznaczający 200-годовий jubilej. Witaję wszystkich księżów przybyłych na dzisiejszą uroczystość, witaję gości, parafianów swoich, wszystkich wierników. Tak samo witaję w особливий sposób tych, którzy uczą z nami прямую трансляцію Святої Мши, яку організував католицький портал «Католик Вай» на чолі з директором ксензом Олександром Уласом. Я сама дякую ксензу директору, що зробив виставу нашої парафії про образ Матері Божої Буцлавської, урочистость, яку скоро будемо обходити. Сьогоднішня імша – це імша подяки Пану Богу za nasz kościół na Wiśniewskim Uzgórku, za 200 lat, że on służyć Bogu jak domem na ziemi. Jak tak samo podzięka fundatorom, aktorodawcom, wszystkim dobrodziejom. Kiedy zwracał się do was, говорю słowo wierniki. Wierniki, no od słowa wiera. Wiera передается przez Boże Słowo. И наилепее Божье Слово передается у Доме Божьем, у нашем парафиальном, у кожной святыни. И мы дякуем Пану Богу, что 200 лет тому назад был консекрованный костел. Будовался 10 год, ну, вельми долго. В 1812 году был заложен первый камень. Мы отзначали так само урочисто 200-ліття з початку побудови костела. Поэтому ее свідчить 6-метровый місійний крыж. И так само об сегодняшней нашей події так само застанется мовкливый свідка. Это будет 6-тонный камень, на яким выгравированы цифры 1820, 2020. Это 200 год, як тут моляться вишневские парафіяни, приїжджають шматликие гости. Усе мы молимся в теперешнем костеле, а у холодном алтаре находится образ святого Юзефа с дитятком Єзус на руках, який зовсім недавно був на реставрації, на ґрунтовній реставрації, 9 місяців проводилася реставрація, і тепер святий Юзеф глядить на всіх нас. В этой реставрации я особливо парафіяні вдячний нашому булому парафіянину, пану Анатолію Щучко, який так само і написав книгу про нашу парафію. Эту книгу отримала кожна сім'я, яка приймала мене з душпастерським візитом у гэтым годі. Представлення этой книги відбулося за півгодини перед Святою Мшою. І кожен може набити цю книгу, ну, як на пам'ять об собі, чи на подарунок кому-небудь іншому. Подчас сьогоднішньої мши будемо дякувати усім тим, хто побудував цей костел, фундаторам, ахвярадавцам, добродеям. До этих добродеев, ахвярадавцам так само относимся и все мы, потому что парафия, костел утримується за кошт наших ахвярувань. Так само дякую всім людям, які допомагали утримувати цю святиню, за ахвяри складані на ремонти этой нашей парафіальной святыни. Гэтую святую мшу я буду складать в інтенції Жихаров, Лосак, Нарати, Вольківщина, Гарані, Краснозерная. Я сам молюсь за їх дітей, онуків, правнуків, які просять об здоров'ї, Божої ласці, об добробиття у кожній хаті.
лен в работе, как оберегала Матерь Божия от непогоды нашу землю и радовала в этом годе добрым урожаем. Wasza Ekscelencje, ksiądz biskup, serdecznie witaję Was u naszej świątyni. Szczerze dziękuję, że nawiedali naszą parafię, naszego księdza Antonija. Żadaję Wam mocnego zdrowia, długolecia, potrzebnych Bożych łaskaw, opieki Matki Boskiej na długie rady, szczodrych darów Świętego Ducha, szczęśliwej Wam zwrotnej drogi. I сьогодні ми цілим костьолом хочемо вашу інтенцію відмовити по Твою оборону. По Твою оборону чекаємо щастя Божого дітей, нашими просьбами не рождати от наших, але от всіляких злих вшивів нас завжди вибавить. Пану хвалебна і благословена, о Пані наша, порядовнича наша, посвятничка наша, потешителька наша, Сином Своїм нас поєднай, Синові Своєму нас поєднай, Своєму найбільшому Синові нас подаруй. Pochwalony Jezus Chrystus. Дорогие браты в świętarstwie, razem z księdzem proboszczem, дорогие браты и сестры, собранные в этой юбилейной świętyni, cieszę się, że razem z wami mogę podziękować Panu Bogu przez tę modlitwę, przez tę świętą mszę, którą odprawię w waszych intencjach. A teraz uznajmy przed Bogiem, że jesteśmy słabi i grzeszni i wzbudźmy żal za przewinienia, abyśmy mogli z czystym sercem uczestniczyć w tej najświętszej ofierze. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeprowadzam Najświętszą Marię, zawsze Dziewicę, wszystkie Panią i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy doprowadzi nas do życia wiecznego. Amen.
Módlmy się. Boże, Ty powołałeś świętego Jana Chrzciciela, aby przygotował Twój lud na przyjście Chrystusa Pana. Udziel Twojemu Kościołowi daru radości w Duchu Świętym i skieruj dusze wszystkich wiernych na drogę zbawienia i pokoju. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Читання другої книги Володарства. У певний день Єлісей проходив праз Шунам, а була там багатая жанчына, якая настойліва запрашала яго спажыць хлеба. Таму кожны раз, калі б не праходзіў міма, заходзіў туды спажыць хлеба. І сказала яна свайму мужу: «Вось пазнала я, што той, хто праходзіць міма нас, ён святы чалавек Божы. Зробім невялікую мураваную святліцу і паставім яму там ложак і стол, і лаўку, і свяцільнік. І калі ён будзе прыходзіць да нас, няхай заходзіць туды». Аднойчы ён прыйшоў і зайшоў у святліцу і лёг там. І сказаў: «Што ж зрабіць для яе?» І сказаў Геазій, слуга ягоны: «Дарэчы, у яе няма сына, а муж яе стары». І сказаў ён: «Пакліч яе». Той паклікаў яе, і яна стала ў дзвярах. І сказаў Елісей: «Праз год у гэты самы час ты будзеш трымаць на руках сына». Гэта Слова Божае. Читание послания святого апостола Павла до римлянам. Браты, ті ж не ведаете, что все мы охрещены у Иисуса Христа
у смерть ягоную охрестилися, дык вось мы пахаваныя разом з ім хрещеннем у смерть, аб як Христус уваскрос з мертвых дзеля славы Айца, так и нам ходить у обновленном житті. Коли ж мы померли с Христом, то верим, что и жить будем с Ним, ведаючи, что Христос, уваскросши з мертвых, уже не помирає. Смерть уже не має над Ним улады. Бо тое, что Он помер, тык помер раз и назаўсёды для граху. А что живе, дык живе теля Бога. Так и вы лечите себе мертвыми для граху, а живыми для Бога у Христе Иисусе. Это Слово Божие. Звони. Читание святого Евангелия поводле Матвея. Езус сказал своим апостолам: «Хто любить батьку ці маці больш за мяне, не варты мяне. І хто любить сына ці дачку больш за мяне, не варты мяне. І хто не бярэ крыжа свайго і не ідзе за мною, той не варты мяне. Хто знайшоў жыццё сваё, страціць яго, а хто страціў жыццё сваё дзеля мяне, знойдзе яго. Хто прымае вас, мяне прымае, а хто прымае мяне, прымае таго, хто паслаў мяне. Хто прымае прарока ў імя прарока, узнагароду прарока атрымае. І хто прымае справядлівага ў імя справядлівага, узнагароду справядлівага атрымае. І хто напоіць аднаго з малых гэтых толькі кубкам холоднай вады ў імя вучня, сапраўды, кажу вам, не страціць узнагароды сваёй. Это слово Пана. Szanowny ksiądz probaszcz, gospodar sionierszniej uroczystości, szanowne braty w świętarstwie,
u tytułach, godnościach i posadach, poważane siostry zakonne, ksiądz diakan, umilowane w Chryście braty i siostry, дорогі парафіяни і шановні гості, які прибули сюди у Вишнево, каб удільничать у святкуваннях юбілею 200-годя парафіального костюла. У снежні 1940 года у гітлерівському концлагері Заксенгаузен помирал от голоду, знесиления и хворобов благословленный ksiądz Michał Piaszczyński, świętar Lamżyńskiej diecezji, duchowny ojciec i wicerektor miejscowej seminarii. Przed śmiercią ten Boży człowiek dał świadczenia heroicznej lubowi do bliźniego. Sam pokutuючи od strasznego głodu, ksiądz Michał oddał swoją porcję chleba człowieku, jaki był więźniem razem z nim, adwokatu Jewreju po proзвищу Kot. Świadki tej події wspominaють, że jewryjski więzień, приймаючи дадений йому хліб, сказав: «Вы, католики, верите, что в ваших костелах у хлебе присутничает живый Христос. Я, юдей, верю, что в этом хлебе присутничает Христос, який сказал тебе поделиться со мной». Слово Боже, яке чуємо в эту неділю, каже нам про любов і дар. Ми віримо в Бога, який є любов, тому кожен чоловік, кожна проява добрини, теплини, спочування і охвярності, це нібито більш чи менш недосконалий образ, відбиток podobieństwa bezkończej Bożej lubowi. Pierwsze czytanie переносит нас в эпоху Старого Заповету и показывая нам язычницу, якая разом со своим мужем оказывая гостинность вандровному пророку Елізею. Хоть они не ведают справного Бога Израиля, але відчувають, що Елізей – чоловік Божий, і кожен раз, коли пророк проходить про їх місцевість, запрошують його, щоб він мог поспілкуватися. Однойче суженці вирішають вилучити для Елізея покой у своїм домі, щоб пророк завжди, коли захоче, мог до їх прийти i zastаться na nocleg. Prorok wielmi cieszyться tym gestem człowieczej dobryni, wyproszywaje dla tych służących Boga najcudowniejszy dar. Bezplodna para będzie mieć syna. Podobno i Pan Jezus u dzisiejszej Ewangelii nakazuje nam, jakie chcą być uczniami, kierować się u życiu dobrynią, bezkoryśliwością, dziejsnej lubowiu do bliźniego. I on każe, kto przyjmuje proroka w imię proroka, otrzymuje uznagrodu proroka. I kto przyjmuje sprawiedliwego w imię sprawiedliwego, otrzymuje uznagrodu sprawiedliwego. I kto napoić jednego z małych tych tylko kubkiem chłodnej wody, jak włócznia, zaprawdę każę wam, nie stracić uznagrody swojej. Judejskie znawcy Pisania podkreślali, że to je, jak przyjmując posłannika, świadczyć prawowagę do tego, kto jego posyłaje. Pan Jezus uzgaduje про это правило, коли каже: «Кто приймає вас,
mnie приймає, а хто приймає мене, приймає того, хто послав мене. Наука, яка походить з сьогоднішньої літургії, слова і наказує, як любити ближніх, оказати гостинність, бути добрими і послушними, здається простою і видовочною. Кожний чоловік доброї волі, не тільки християнин, підписав би się під гэтымі словами. Коли ми хочемо odczuwać любов і добриню інших людей, повинні самі старатися любити наших ближніх. Наш мат ciężej zrozumieć insze słowa sьогоднішньої Ewangelii. Хто любить батьку чи маті боль за мене, не варт мене. І хто любить сина чи дочку боль за мене, не варт мене. І хто не бере крижа свого, а йде за мною, той не варт мене. Гэтые слова вельми моцные, потребовальные и могут здаваться нам nawet шокowalnymi, bo достатково szczera i realistyczna poglądać na siebie stać w prawdzie przed Bogiem i samym sobą, jak uświadomić własną słabość, крохотność i niedoskonałość. Na pewno każdy z nas przyznaje, że do takiej lubowi my nie dorośli, że przed nami jeszcze daleki szlak, jaki trzeba przeżyć, krok za krokiem, aby nabliżyć się chociażby krychu do настолько wielkiego ideału lubowi, jaki pokazuje nam sam Jezus Chrystus. Тому nam nie zostaje niczego innego, jak tylko powtarzać za rzymskim sotnikiem dobra wiadomые nam słowa. Panie, ja nie warty, aby Ty wejrzał do mnie. Być godnym Jezusa można tylko wtedy, kiedy wybierajesz Jego ponad усім, kiedy stawisz Jego na pierwszym miejscu w swoim życiu, nawet ponad siemiejnymi suwieziami, ponad lubowią батьки, maci czy syna. Узором takiej lubowi zjawляется sam Jezus Chrystus. I On, kiedy zeszł z nieba, stał się prawnym człowiekiem, больше за то я взял на себе крыж и отдал на ним свое życie. Узор mianowita takiej lubowi, безмежной, безумовной, jaka zjawляется pełnym darem siebie. Kto chce znaleźć życie swoje, stracić jego. Pan Jezus na krzyży, straciwuje swoje życie, aby my mieli życie, dziękując Jemu. Każda świętая i msza, u jakiej udzielniczamy, напомин про эту бесконцую Божию любовь. Чем больше еднаемся с Христом Евхаристичным, чем больше дозволяем Ему выховывать и переменять наши сердца, тем больше разумеем, яким великим и незаслуженным даром з'является Его любовь до каждого из нас. Пан Иисус приходит до нас в Евхаристии, как нас освятить своей бесконечной любовью. Это добро разумели наши предки. Тому, там, где жили, узводили святыни, как меч Христа, побач, как постоянно отчувать Его любовь и учиться жить любовью, делиться ею с ближними. Сьогодні, дорогі брати і сестри, ми дякуємо Пану Богу за эту цудовную святыню. Это костел, узведенный старанием наших предков, которые жили тут, что уже 200 годов является свідченням их веры и любови до Христа Евхаристичного. Але в нашей подяце мы хотим зірнути ще далей,
у минулое. Jak wiadomo z historycznych zwiestak, pierwszy draulianny kościół u Wiszniewie powstał w XVIII stuleciu. Im opiekowali się ojcy jezuity, jakie mieli tu tak samo szkołę. Dzisiejszy kościół swojej fundacji udziaczny Brygidzie Salistrowskiej z domu Łapacińskich, miejscowej szlachciance, jaka choć володала каплицею в своїм маєнтку, вирішила стати фундаторкою мурованого костьола для селян. Будівництво костьола почалося в 1811 році, а у 1820 він був урочисто освячений. Як відаєте, вельми бурливою була історія цього костьола. Після студентського повстання він був забраний у вірників і перероблений у церкву. На початку XX століття стараннями уладальниками Вишнєва, пана Карловича і місцевих католиків був побудований новий древляний костьол, який przez кілька років у час Першої світової війни był rozebrany niemieckimi wojskami. Tylko w 1919 roku stary murowany kościół był wiernuty katolikom i w 1935 roku после gruntownego odnowienia uroczysto konsekrowany arcybiskupem wileńskim Romualdem Jelbrzykowskim. Dzisiaj nam trzeba uzgadać świętarów, jakie z wielkim samoprzeświadczeniem i oddanością służyli tu Bogu i ludziom. Księdza Żuka, jaki после studenckiego powstania za wierę i wierność Kościoła był usłany u Kostrому i otul już nie wrócił się. Księdza Anatolia Giedrouda, niestomnego budownika drauliannego kościoła, księdza Józefa Chamińskiego, jaki zajął się odbudową kościoła i staraniem jakiego u Wiszniewa przybyli siostry bezzagannego zaczęcia, księdza Tadeusza Wajnaranskiego, rupliwego świętara, muczenika II świetnej wojny. Дорогие браты и сестры, подякуем Пану Богу за их пригожее świadczenie wiery. Подякуем за наших продков, які, не глядячи на ciężkie czasy i różne wierowania historii, zachowali i передали nowym pokoleniom dar żywej wiery. Подякуем за наших батьків і хресних, дякуючи яким і ми сьогодні належимо до сім'ї Божих дітей і до спільності Христового Kościoła. Так само wspominaємо ті атеїстичні часи, коли тут довгі роки був пробощем Józef Kisiel ksiądz. I dziękuję Panu Bogu, że wasza parafia ma sionia dobrego świętara, rupliwego księdza Antonia. Prosim Chrysta Pana, присутного wśród nas u Najświętszym Sakramencie, obdary mocnej, żywej wiery dla nas, naszych dzieci i wnuków. Niechaj w tej świątyni i dalej rozdające głosy narodu, jaki modlится i śpiewaje, wychwalający naszego Pana. Niechaj ona będzie ukazalnikiem drogi dla будущих pokoleniów, jak z mnogich szlachów, jakie proponuje świat, jany bezpomyłkowo znachodzili той jedyny, jaki wiedzie do Chrysta, naszego jedynego nastawnika i Zbawcy. Amen.
Wyznajmy naszą wiarę. Wierzę w jednego Boga, Stworzyciela nieba i ziemi, Молимся за святого отца Францишка, как мужно керовал Христовым костелом. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нашего бискупа Александра и усих пасторов костела, как мужно обвящали сучасному свету Евангелие Христа. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нашу парафию, как у этой святыни, побудованной нашими предками, была справдной Божией семьей, объединенной у единой Христовой любови. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за молодь, якой не хапає веры во властные силы, как знайшла справдную моц у доверливом отдании себе Христу. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за всех добродеев, доброчинцев, обгородавцев нашей парафии, намаганиями яких была побудована и обновлена эта святыня для живых от потребных ласках, а для померных от милосердности Божией и вечном житии у Володарского воскреслого Христа. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, удельников этой святой мши, как кожное спознание властной слабости умацовывало нашу веру у Бога. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Всемогутный Боже, мы довершили Тебе наши просьбы. Верим, что Ты наполнишь нас своим супокоем. Праз Христа, Пана нашего. Аминь. Нас
przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Wystawiamy cuda, których dokonałeś w życiu Jana Chrzciciela, największego między narodzonymi z niewiasty. Jego wybrałeś i uświęciłeś, aby przygotował drogę Chrystusowi. On jeszcze w łonie matki rozradował się z przybycia Zbawiciela, a Jego narodzenie wielu napełniło radością. Jako jedyny z proroków wskazał baranka, który gładzi grzechy świata. Janoście w Jordanie Twojego Syna, który chrzest namawiając dał Bodzie moc uświęcania, aż do końca jak świadczy poświatłości, a przez swoje męczeństwo złożył Chrystusowi najpiękniejsze świadectwo wiary. Dlatego łączą się z aniołami w niebie, wielbimy Ciebie na ziemi, razem z nimi wołając. Zaprawdę i święty jesteś, Boże, źródło powszechnej świętości. Dlatego stajemy przed Tobą i zjednoczeni z całym Kościołem uroczyście obchodzimy pierwszy dzień tygodnia, w którym Jezus Chrystus zmartwychwstał i zesłał na apostołów Ducha Świętego. Przez Chrystusa prosimy Ciebie, Wszechmogący Boże. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, lamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Ponownie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę.
wielka tajemnica wiary. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Oto wielka tajemnica wiary. Pamiętaj, Boże, w Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, by Duch wzrastał w miłości. Razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Aleksandrem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy za swoje znajdziesz zmartwychwstanie, o zmarłych fundatorach, pracodawcach, nauczycielach, zmarłych parafianach, jak wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do wymiany Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym, Najświętszą Bogorodzicą Dziewicą Maryją, i świętym Józefem Judejcą, i świętymi apostolami, i świętym Janem Chrzcicielem, i wszystkimi świętymi, którzy ciągle pokazywali się Tobie, aby się z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Módlmy się do Ojca Niebieskiego, jak nas nauczył Jezus Chrystus. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i oddasz nasze czasy pokoje. Wspomóż nas swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwanej przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostolom, pokój Wam zostawiam, pokój mój Wam daję. Prosimy Cię, nie zważyłem grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełny go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz
również na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z nami. Przekażcie sobie znak pokoju. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Ani nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, a nie powiedz tylko słowa, a będzie uzdrowiona dusza moja.
Tobie mocy
Módlmy się. Poświęć i nauczcie niebieskiego baranka, prosimy Cię, Boże, aby Kościół czerpiąc radość z narodzin świętego Jana Chrzciciela, uznał sprawcę swojego odrodzenia w Chrystusie, którego przyjście Jan zapowiada, przez Chrystusa Pana naszego. Первым должен благословить, хочу поддерживать Пану Богу за сегодняшнюю урочистость, что нам дальше. Феста Христовый у кожного так паркується. Мені хотілося, щоб сьогоднішня отпускова урочистость була сполучена з імшою подяки у суботі консекрації нашого парафіального костюла. Вельми вдячний біскупу Олександру Пашкевичу, нашому ординарію, що приїхав до нас, що відбувся в цей фест і міша подяки за суботі нашого костюла. Дякую біскупу Олександру тим, що написав вступне слово до книги, яка була представлена за полгодини перед іншою святині мовливої темі. Дякую автору Анатолію Кушко, який написав для нас цю книгу, як своєчасово ця книга була написана, якраз на суботя нашого костюла. Дякую князям, які прибули на сьогоднішню урочистість, за суботню молитву, за сповідь. Особливий спосіб так само дякую католическому порталу «Католик Бай», начали с директором Александром Голосом, что транслировали эту имшу. Была прямая трансляция этой имши. Можно было с нами духовно получиться подчас сегодняшней урочистости. Дякую вам, дорогие гости, урочистость. Я у смелых на очакованиях сподівався, що у нас буде стойки много. І одно прошу Пана Бога, только ніхто не захворів подчас сьогоднішньої нашої урочистості. Дякую всім тим, хто допомагав рихтувати до урочистості, хто рихтував костюл внутрі, звонку, костельну територію. Нехай усім Пан Бог подякує. Напевно, особлива вдяка нашої молитви – це тим, хто вже не живе, фундаторам, оперодавцям, добродеям нашої парафії. Так само вдячний всім парафіянам за те, що підтримуємо нашу святиню, яка є пам'ятником архітектури. Так само хочу особливий спосіб подякувати біскупу Олександру, який давно був запрошений на цю урочистість, який написав вступне слово до нашої книги, поблагословив цю книгу, як вона була видадена, пущена у друк. Ми тішимося, що маємо нашу парафіальну святиню, яка налічує вже 2 століття. Біскуп Олександр Пашкевич, біскуп ординарій, має свою катедру святого Францишка Саверія. Катедру є вежа, а на вежі знаходиться самый старый из діючих вежевых годинников в Европе. Самый старый годинник, вежевый, размещен на веже, и он действующий до теперешнего часа. И здесь, когда у костричнику минулого года была выпущена заводом «Луж» имитованная версия наружных годинников. И циферблат этого годинника полторая циферблат годинника с вежи с катедры, где это базилика меньше, святого Францишка Саверия и бискуп, это его катедра. И по часу нашей урочистости хочу подарить бискупу Александру годинник. У всех годинники пронумерованные. И да, одну из ванных почти выпущена. Я рад приехал, когда годинники будут выпущены. Это я могу догадываться, что бискуп Александр мой годинник под номером 001. Мне так есть симпатии на таких годинниках. Не хочу. Может, кто мой годинник бискуп Александр 001, то я не хочу годинник, если пошло, бискуп годинник, а наши годинники будут ему подарены на памяти нашей акционерной
Я вельми рад, что это первый подарок противника бискупу Александру. Подарок менавіта ў нашых характарах. Парафіяльныя аб'явы за ўрачыстасць святых апостолаў Петра і Павла, пачатка сёння о 12 гадзіне. Наступная неделя, 5 ліпеня, імша малінавай о 10 гадзіне. Увага, з пачатку ліпеня усе імшы суды будуць 11:30, а паўгадзіны раней што нагоды, што ў нашых дэканаце распачынаюцца парафіяльныя аб'явы. Сон Павел, Жодишев, наступную неделю 5 липня запрошали на парафиальный курс Мать Божия несомненно духовную кафедру Любовь на 14 годину. Еще нам засталось одно тримальное благословенство от бискупа Александра. Этим бискупским благословенством будут освящены все девациональные, крышики, образики, рушанчики, образцы, которые вы набыли, которые еще не были освящены. Вёска подходить, подставить это братья, будет освещен. И после Божьего благословенства, бискупского благословенства, мы все пойдем направо, на костел, там, где размещены 6-тонный камень. И за то хочу подяковать, особенно директору Смоленского ЖКХ, Надежду Миколу Ивановичу, что этот камень был доставлен на территорию костола и всталеван. Саме хочу подяковать директору фирмы «Черный камень» Шепиловичу Тадеушу Викторовичу, что были выбитые цифры на этом камне. Напомню, на веки вечные этот камень поставленный. Это памятка всем тем, кто будовникам будовал костел, кто был фундатором, отворотал добродея нашего костола. Те самое это памятка всем нам, потому что все мы утримываем нашу парафиальную святыню, всем разом приходим молиться, отдаем хвалу Пану Богу Троице Единому, молимся, слухаем Слово Божие, живем, дякуючи Божьему Слову, робим добрые учинки, дякуючи нашей веры в Иисуса Христа, будем спавлены. Просим бискупа Александра, уделим нам свое пасторское благословенство. Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech Was błogosławi Bóg